iti masakbayan. Tinapalabas, saan ang malipatan ni Luningning ni Rafael? Ngampilit nga inwaksina iti isip na. Saan mat ang namingga dakaig me ang nangalalo ko'y kanipunso. Amang ibingay iti sanikwada. Ngam kanayong dalaeng amapaay. Iti may sa arabii, madanagan ni Luningning, gaputa saan na amapasangpet ti amana. Isu nagkiddaw daytoy iti tulong kadag iti kabaranggayan da. Tapno sa pulen da ni Tata Punso. Papagayam, denggen nyo ti tuloy ti serye tayo ita alawas. Anapaulwan, Karsel. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kakadwa, umay kayaw. Kitain tayo no asino dyan nakada sa ijay banda. Sige. Ay, aday ta. Ha! Nikabsat punso! Iso na ito'y nakadasay dito! Ay na, kapsat punso. Anya ka di tinapasama ka. Ay, Basta saanan nga agang angas. ay kakadwa! Saanan nga kang angas ni kabsat punso? Ay, sao? Yeah. Ay, lima miisan ti bagina. Ay, sos! Natayan ni kabsat punso! Tatang! Abay ang pinanawan lakmatan. Awanan ti sir-serbiti biyag ko dawan kamatan. Luningning, gusto day tan. Di ka matlagsar daw ng agsamsangit. Nagsakit na hindi na pasamak, Rowena. Kasanuag maitan. Awanan ni tatang ko. Patip ka rin di pa kinakam mo. Nasakitan. Ngam-anya nga rin di mabalin tayo. Diyak may nadawan di sakit na marikrignag. Napigsapay lang ni tatang. Namapoy ng inaramid na gaskuhan na ti gastoy. Dagiti awanan asya at tao. Luningning, gusto. Di talagsang sangit araramida mo. Mawat ako'n. Naapay ang kastay timbaga ni tatang iti ka ni tata istong. Nakastay gayam ti mapasamag kan kwa na. Luningning. Ita, taawanan day di kabsat punso. Sikat ti sumublat adada ulo dito'y ili tayo. Kabsat istong. Ay, awanin ti pagpilyak. No di ti umanugot latan. Tajakmet kaya tamabaybayan ti ili tayo. Tata istong, nanais ka. Kastoy ka dilatan. Baybayan tayo ka di nga aramiden dalatan kadagiti pada tayo at tao ti kayat da aramiden. Luningning. Adun ti naisagmak ga po kadakwada tata istong. May saditan ti amak. Urayan tayo kadipay, nga adupay ti mabiktimada. Di tayo itulok, Luningning. Ilaban tayo, ti karbengan tayo. Rumbang laang tata istong. Tapno agsardeng mat kumanday ti ama paspasamak. Kasanon to pay dagiti sumaruno a henerasyon. Kasanon to ti masakbayan da. Ay husto ka, Luningning. Iso anaskan nga agtitinulong tayo. Rafael, adda ka manin dito'y sirok ti dakkel kayo. Apay, adda ka di pampanunutam? Pampanunutak di pinarmak mi alakay. Kanti anak na, manang Ella. Ha? Jak ilibak manang. Ad-adda na makariknak iti asikan pan nakakonsensya. Makitak nga rod ti tarupam. Ngam awanen ti maaramidam ading ko. Kaputan alpasen ti amin. Rafael. Kinapudno na.
Sipod nakitak dahi dya balasang. Kasla nagbaliw tiriknak. Ha? May bagak pa yan, asa na may parbang ti simrakak. Sana rumbang agibalas tayo iti sabali ataw. Gapulang iti sakit tinakam tayo. Talaga sa balikan, Rafael. Ngam agan-anad ka. Taamangan no day takit diti pakaisagmakam. Manang, Kanayon ko maalaglagi pamading ko. Anarigat akontraan dagiti kakadwa tayo ditoy. Kan saan analakati sumina iti daytoy a grupo. manang, Agpagat ti biyak tayo. Ang mga nudumteng to ti aldaw. Nga ano penda tayo dagiti kalaban tayo. Apan nakabagi ti limtan. Luningning, panagkunat. Saan kan anatalgad iti kalabaw yu? Ha? Narigat no agmay may saka dito eh. Iso ano kayat mo? Sumurot kan iti kalabaw mi. Taijay kan nga agnaad. Agyaman na, Rowena. Kinapudno na. Makarik na akmutan iti panagamak dito eh. So, sige, mayatak. Sumurutak kada kayo. Basta maanusan daklakit di. Da tayo ti agtitinulong, luningning. Agyaman na, Rowena. Amon, kasla mapukpukawan akon itinamnama. Gaputa si siyaklaangan tinabati kada kami a pamilya. Ngamnas kan lang agbalinak anatibkal. Luningning. Tumulong ak alumaban para iti masakbayan. Anya? Agadalak mo't iti self-defense kan panakirangat. Tapno masalak ni bakti bagik. Kan tapno makatulong ak. No addaman dumtang manan ariribo. kaig ni? Oh, apay, Rafael. Adda ka di magam? Adda, kaig mi. Ngam, maamakak. Di ka agamak amang ibaga, Rafael. Ibagam latan. Panagkunak, kaig mi. Nasaysaya at sa. No sumuko tayo laangan. Anya? Wan, kaig mi. Takaslaawan ti waya-waya tayo ditoy. Kentap no saanen amanayunan to iti basol tayo. Anya? Agtantanan ka, Rafael. Nalalaing ka pa ikit din ngam iti siyak. Ha? Tanya ti kayat mo apagparangan. May barlod tayo, kat agikaro tayo iti tungpal biyag iti pagbaludan. Nasaysayat siguro dahi ta kaig mi. Ngam ti agnanayon anakalemang tayo latan ditoy. Apay, agbababawi ka kadin na nakikapang kada kami. Kaig mi. Sigurado lang, Rafael. Kat di ka agarami di tijak magustuhan. Tamangan no sumaruno ka itilakay nga impak ni tayo. Day tantumat ngamin, Rafael. Agin lalaing ka. Ha? Nangalaam iti laing kanturad mo, amang ibaga kan ni kaigme, asumuko tayo latan, ha? Anya nga ti katawaam, lagman. Ha? Sikatikat katawaak, Rafael. Kasla ka ngamin kalalaingan unay. Anya? Di nakpagpungtutan si kalagman. Tadumanog ka pa'y? Day, tati maiparbangkan ka. Tikunam, palabsak ti inaramid mo. Talaga pagpungpungtutan na ka, ha? Sumardang kayo! Asino tinangibagang haglaban kayo atwa? Rafael, lagman. Pasensya kayo lakaman, kaig mi. Nakapungtutak ni lagman. Isuan na danog ko. Kaigme, ni Rafael ti muna di manog. Binalas ko lang.
Taniya ti kayat yo apanagnagan. Kayat yo nga ipakita ti kinalain nyo, ha? Pasensya kayo lakuman, kaigme. Ikarik, sana na maulit. Oh, apa di kagsao, lagman. Pasensya kayon, kaigme. Ngamsan asyak tinagbasol. Ni Rafael ti muna di marop. Awan bibiyang ko no asino tinagbasol kada kayo adwa. Basta ti kayat ko, sana na maulit pa daytoy. Jak kayat nga daga apa kadagiti kakaduak. Wen, Pangulo. Ikarik, jakon ulitan. Saan na maulit, kaigme? Rumbang lang. Iti pudpud no arangat ti pangipakitaan yo iti kinalain yo. Saan kat aditoy? Naawatan yo! Wan, kaigme. Wen, kaigme. Talaga gaya mga agad-adal kan iti panakirangot, luningning. Wan Rowena, narigat nga masapul nga anusak. Tano na adal kon, awanan ti parikot. Wan matkiti Jakon pumanaw dito ili tayo. Tat tumulungak amang salaknib iti ili tayo. Tapno awanan ti makastrek pa'y akalaban. Anya? Jakon palabsan tinapasamak iti amak Rowena. Saan amak punas ti sakit tinakam ko gapoy tinapasamak. Di ka agimula iti sakit tinakam, luningning. Amang ano day ti pakaisagmakam. Jaka mo Rowena. Basta, nasakit tinakam ko gapo iti napasama. Luningning balasang ko. Agan-anos ka kuma, nga uray awanen dagiti naganak mo. Uwan, nanais ka. Kasta talaga ti biyag, balasang ko. Ado, ti saan tayo mapakadaan, apaspasamak. Jak ilibak nana. Dumtang lata ti panawan, akasla kumapoy ti pakinakam ko. Ngam ikagkagumaak ti agbalin anatibkar. Patibkaram ti pakinakam mo balasang ko. Di mo ba ibayan ti bagim? Tapno baragsakan batlaang dagiti naganak mo, amang buibuyakan ka. Wan nana, ngam may salangamin ti kayat ko kumamapasamak. Kanti kanayon ko adawatan. Ti agbiag tayo kuma itilinak kan kapya. Luningning, adda ka madgayam dito paraangan ang nakatugaw. Wan Rowena, buy-buya ak ti ilalanag ti init. Ha? Kan kayat ko arik na ang tinalamiis apuloy ti angin. Nagmayat nga agpaisoan niya. Nakataltal na. Wan nga ron. Kuma, amin na paspasamak ti biyag kat mayarig iti init. Lumnak tunggal malam, ngam sumingising tumanan iti agsapa, kat ipasimudaag na ti baro anamnama. Ha? Kasta kumamot dito ayan tayo. Dumtang kuman ti aldaw nga aggibos amin asan anasaya at pasamak. Kat dumtang ti bigat, anap nuan ragsak. Tap namang agtayong mat kuma ti panagkanta dagiti ubing. Kan tinaragsak apa nag-iistorya dagiti umili. Saan kat ati panagdanag akanayon ti rikrik naan tayo. Kan dagiti laang kanalbuong ti kanayon tayo amang mangag. Dumtang tulat taday ta agundaway. Ti agbiag tayo anaragsak. Saan man nga ita? Ngam dumtang tuday ta apanawan. Sapay ko mga rod, Rowena. Luningning. Saan ang mapunpunas iti panunot ko dagiti tattao akillo ti aramid da? Di da nga ta ilalaon ti panawan. Nga imbes ko mga agaramid da iti nasayaat. Kat saan man? Ay, ala, bayamon. Saan mo idan apanunutan, luningning? Malagip ko man nandiyan na istoryak idikan ka. Uray na lingdan ti rupa na. Ha? Amok nga ubing pay day jay. Sayang ti biyag na, Rowena. Ha? Sayang at talaga.
Agtokyad tiriknak ang mga ramid iti imbili ni Kaigme, Manang. Apay, anya ka di manan ti ipaaramid na. Kamagan mi kano ti anak day di lakay punso. Ta iso ti apan tayo. Tapno agpaituray dagiti tagasan Nicolas kada tayo. Anya? Wan Manang. Day ta ti kaudyan abilin na kada kami. Iso apagsagsaganaan na kami. Ay, kasla ako markaro ti mapaspasamak ading ko. Pudno day ta Manang. Mariribo kanak. Ngam oray agtukyad tiriknam. Nasken asumurot kamat lang. Wen nga rod. No daduma, mapampanunot ko pa yung aglibas. Ngam, amang ano tsak baligi. Di kag dardarasudo sa ading ko. Aguray ta iti umno a panawan. Addan tugon daway a makapanaw ta iti daytoy a lugar. Lulingning, agawaan. Ala ti grupo ti lalaki nga umay ditoy. Wala pa sa Lulingning. Di ko nam ka di kat makapanaw ka! Anak! Di na namulan! Lulingning, lumamang ka! Ruben! Panawan na pito yan! Tarasam! Agawaam! Ito'y fight! Anay ko! Kakadwa! Kamatan niyo! Balik amang kang magkanyak! Sumurot kalangin kada kami. Tapno di kan madaksak. Ibatanak! Di kan makapaluspos pa'y. Iso sumurot kalangin kada kami. Hawanan kayo iti asi! Babae lang tamuyo labanan! Tata Istong, agawaan nyo. Ingkay arayatan ni Luningning. Ay, apa yan? Balasang kao. Ada na sa law mi a grupo dagiti lalaki, tata. Kat nakamagda siguro ni Luningning. Anya? Limaban, iso ang nagtarayak matay. Ngam, amang ano nakamagdan. Alang harot balasang kao. Ingkadanunan dagiti kakadwa mababae. Taing kami kita ni Luningning. Bareng maispalmi iti paggaad. Timat nakaipupukan ni Luningning tikit kita ang Rafael. Jak makaid na, Manang. Amang ano pagaramidan day ti dakas. Saan mat siguro? Takunada nga iyak pandala ang kadagiti taga San Nicolas. Makonsensya ak, Manang. Bareng umanugot iti kayat tada kaigme. Ket awan ti dakas ang mapasamakan ka. Sabay ko mangarad. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa niya. Makonsensya ak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Makalibas nga ta ni Luningning iti pan nakaibalod na. Anyama ti agur-uray agasat ken ni Rafael. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.